Hai anak-anak, selamat pagi dan selamat hari Sabat. Saya Anti Erni dari Gereja Engkerosekihe. Pada hari ini, Anti akan memimpin kamu dalam kelas online Sabat kanak-kanak. Hari Sabat ini merupakan Sabat kelima dalam kuartal keempat tahun ini. Bagaimanakah keadaan anak-anak pada minggu ini? Ya, Anti berharap agar kamu semua berada dalam keadaan sehat sejahtera. Sebelum kita bermula, mari Anti pimpin dengan doa. Ya Allah, Bapa kami di kerajaan surga, di hari Sabat yang suci ini, kami mengucap syukur dan terima kasih kepada-Mu Tuhan. Berkatilah program kami ini supaya berjalan dengan lancar dan berilah kesehatan yang baik. Sembahyang ini kami serahkan dalam nama anak Tuhan Yesus Kristus menjadi juru selamat kami. Amin. Pada Sabat ini, persembahan istimewa akan dibawa oleh anak-anak dari Gereja Engkerosekihe. Terima kasih kepada anak-anak Gereja Engkerosekihe atas persembahan yang sangat menarik. Sekarang kita berikan kepada Anti Biaini untuk memimpin
memimpin kita dalam aktiviti persediaan Sabat kali ini. Selamat pagi. Anti ialah Anti di Aini. Pada pagi ini, Anti akan menemani anak-anak dalam bahagian aktiviti persediaan. Di dalam kehidupan kita, Tuhan mahu kita melayaninya dengan penuh kerendahan hati. Walaupun di mana kita berada, kita tidak perlu mencari tempat lain untuk membuat satu pencapaian yang hebat untuk melayani Tuhan. Anak-anak sebenarnya boleh melayani Tuhan di rumah, di sekolah, di dalam komuniti, atau di mana sahaja, sementara kita boleh membantu orang lain untuk mengenali Tuhan. Sekarang, Anti ingin mengajak anak-anak untuk bersama-sama membaca dalam Ulangan 10 ayat 12. Di situ ada mengatakan, beribadah kepada Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan segenap jiwamu. Sebagai anak-anak Tuhan, sudah pasti Tuhan mahu kita melayaninya dengan sepenuh kerendahan hati. Tuhan mahu kita melayaninya walau dimanapun kita berada. Sekarang, Anti ingin mengajak anak-anak untuk bersama-sama membaca mesej kita pada hari ini. Kita melayani Tuhan walau di mana sekalipun kita berada. Sekarang, marilah kita memberikan masa kepada Anti Nelia untuk pelajaran Alkitab. Hai anak-anak, selamat hari Sabat. Bersama lagi Anti Nelia. Pada hari ini, Anti akan menyampaikan pelajaran Alkitab yang bertajuk Hilang dan Ditemui. Baiklah anak-anak, pernahkah kamu merasakan orang-orang dewasa menganggap kamu terlalu muda? Adakah kamu mahu agar mereka memberikan kamu melakukan sesuatu perkara yang sangat penting? Dan dapatkah kamu melakukan sesuatu perkara itu dengan baik? Jika kamu merasakan dan berkata iya kepada setiap persoalan tersebut, maka cerita pada kali ini adalah untuk orang-orang seperti kamu. Ya anak-anak, mari Anti teruskan. Yesus sangat gembira. Dia akan pergi ke Yerusalem untuk mengikuti Hari Raya Paskah pada pertama kali dalam hidupnya. Setiap tahun, Maria dan Yusuf akan ke Yerusalem untuk mengikuti perayaan Paskah. Tetapi Yesus selalu tinggal di rumah. Jadi ini adalah pertama kali dia mengunjungi Yerusalem sejak dia masih bayi lagi. Yesus tidak mengetahuinya, tetapi ibu bapanya sangat risau akan perjalanan kali ini. Mereka mengingatkan bagaimana Raja Herodes mahu
mau membunuhnya ketika dia masih bayi. Berkunjung dengan sepupu-sepupunya dan sahabat-sahabatnya adalah sesuatu yang sangat menyeronokkan. Setiap orang yang melewati jalan yang berdebu itu sedang menuju ke perayaan Paskah. Kadang-kadang Yesus berjalan di antara para wanita dan kanak-kanak. Kadang-kadang dia berjalan di belakang bersama dengan lelaki-lelaki dewasa yang lain. Tidak lama kemudian, kelompok dari Nazaret semakin mendekati kota itu. Kemudian, setiap orang mula menyanyikan satu lagu lama yang sangat digemari. Saya bersuka cita dengan mereka yang berkata kepadaku, "Mari kita pergi ke rumah Tuhan." Kaki kami berdiri di gerbangmu, hai Yerusalem. Begitulah lirik lagu itu. Ketika para pejalan kaki yang berdebu itu melihat kota Yerusalem, mereka berteriak dengan penuh rasa gembira. Yesus kemudian melihat pertama kalinya bait suci di dalam hidupnya. Kemudian dia melihat marmer yang seputih salji dan emas yang berkilauan. Keluarganya segera mencari tempat untuk menginap. Kemudian Maria dan Yusuf membawa Yesus ke bait suci untuk mengikuti upacara korban di waktu petang. Yesus berdiam dan berfikir, untuk pertama kalinya dia melihat anak domba di atas mezbah. Yesus mulai menyadari bahwa korban-korban itu menunjuk kepadanya. Suatu hari kelak dia akan melayani seperti anak domba Tuhan mati bagi dosa-dosa dunia. Ketika upacara yang besar itu selesai, semua orang mengemas pakaian mereka dan mulai berjalan pulang. Maria dengan beberapa para wanita lain berdiri di hadapan. Yusuf dan beberapa lelaki lain mengikuti dari bahagian belakang. Kanak-kanak berlarian ke belakang dan ke hadapan di antara kedua kelompok itu. Pada petang itu, ketika sudah masanya untuk berkemah, Maria memanggil Yusuf. Adakah kamu melihat Yesus? Tanya Maria. Bersama-sama mereka memanggil dan mencari di mana Yesus. Tetapi Yesus tidak ditemui. Tidak ada yang melihatnya sepanjang hari itu. Tempat terakhir mereka melihat Yesus adalah di Yerusalem. Sudah terlalu malam untuk mengadakan perjalanan. Tidak ada yang dapat mereka perbuat kecuali berdoa. Keesokan paginya, Yusuf dan Maria bangun sebelum matahari terbit. Segera mereka kembali ke Yerusalem untuk mencari anak mereka. Sepanjang hari mereka mencari di kota itu, di pasar dan di jalanan. Ketika malam tiba, mereka masih lagi belum menemui Yesus.
mereka teringat akan Raja Herodes yang jahat. Adakah anak mereka dalam bahaya? Hari berikutnya, mereka masih lagi mencari Yesus. Dan akhirnya mereka pergi ke bait suci dan mencari di setiap tiang dan beranda. Akhirnya mereka terdengar suara Yesus yang lembut. Yesus sedang sibuk berfikir tentang bagaimana dia harus melayani sebagai anak domba Tuhan. Dia telah tinggal di bait suci, mencuba untuk belajar semua yang dia dapat pelajari. Yusuf dan Maria telah menemui Yesus di antara guru-guru yang sedang mendengar dan mengajukan persoalan. Para guru di sana kagum dengan pengetahuan yang diperolehi oleh Yesus. "Nang," Maria berseru saat dia berlari menuju ke arahnya. "Mengapa kamu melakukan hal ini kepada kami? Kami sangat risau. Kami sudah mencari kamu di semua tempat." Yesus melihat kepada ibu bapanya dengan terkejut. "Mengapakah kamu mencari aku?" dia bertanya. "Tidakkah kamu tahu bahwa aku harus berada di rumah Bapakku?" Yesus menunjukkan bahwa dia mengetahui siapa bapanya yang sebenar. Dia merasa selesa di dalam bait suci itu, kerana itu adalah rumah bapanya. Yesus melihat betapa Maria dan Yusuf mengambil berat mengenainya. Dia mengasihi mereka. Dia menurut lalu pulang ke Nazaret bersama-sama mereka. Tuhan ingin agar dia terus melayani di rumah dan di tempat pertukangan untuk beberapa tahun lagi. Ya anak-anak, sama seperti Yesus, kita dapat melayani di rumah, di sekolah, dan di gereja. Kita dapat melayani Tuhan di mana-mana saja kita berada. Ya anak-anak, dalam pelajaran Alkitab hari ini, Ibu Bapa Yesus ke Yerusalem untuk menyambut perayaan Paskah pada setiap tahun. Walau bagaimanapun, ketika umur Yesus telah menjangkau 12 tahun, dia telah menghadiri perayaan Paskah buat pertama kali bersama ibu bapanya. Sebaik saja perayaan itu selesai, orang lain semua telah pulang. Tetapi Yesus masih lagi berada di Kaabah. Maria dan Yusuf pada ketika itu telah menyadari yang mereka telah kehilangan Yesus. Mereka kemudian kembali ke Yerusalem dan mencari Yesus. Akhirnya, mereka telah menjumpai Yesus di Kaabah sedang bersama dengan guru-guru. Tidakkah mereka tahu bahawa dia harus berada di rumah bapanya? Namun, akhirnya Yesus harus pulang ke rumah dan melayani Tuhan. Dia telah melayani Tuhan walau di mana saja dia berada pada ketika itu. Ya anak-anak, mari kita baca Alkitab dalam buku Ulangan 10 ayat 12 yang merupakan ayat hafalan kita pada hari ini. Mari kita bacakan bersama-sama. Beribadah kepada Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu. Sekarang,
Mari kita bersama-sama bacakan message untuk hari ini. Kita boleh melayani Tuhan walau di mana sekalipun kita berada. Baiklah anak-anak, seterusnya kita berikan masa kepada Aunty Rufina untuk mengambil alih bahagian mengaplikasi pelajaran. Hai anak-anak, bersama saya sekali lagi di sini, Aunty Rufina. Pada pagi ini, Aunty akan memimpin anak-anak dalam mengaplikasikan pelajaran Alkitab kita pada Sabat ini. Bagaimana dengan pelajaran Alkitab kita sebentar tadi? Bukankah ianya sangat menarik? Awal usia 12 tahun, Yesus telah melayani Tuhan dengan terlebih dahulu bermula dari rumah. Sungguh luar biasa. Dalam kehidupan kita terdapat berbagai situasi yang harus kita hadapi semasa melayani Tuhan. Bayangkan jika situasi-situasi seperti berikut yang berlaku dalam kehidupan anak-anak semua. Apakah pendapat anak-anak? Mari kita sama-sama berpikir dan bincangkan. Di dalam situasi pertama kita ialah Ayah Rachel telah patah kaki akibat terlibat di dalam satu kemalangan. Ibu Rachel pula keletihan dan meminta Rachel membantu dia untuk mengemas meja makan. Rachel telah melakukan tugasan itu semalam dan keletihan pada hari ini. Dan di dalam situasi kedua pula, Bobby dan Rachel mau bermain dengan ayah mereka, tetapi ayah mereka harus membersihkan kawasan rumah sebelum hari gelap. Manakala di dalam situasi yang ketiga, Rachel dan Bobby beserta ibu mereka sentiasa berdoa agar ayah mereka dapat bersama-sama menyerahkan hati dan berbakti melayani Tuhan di gereja. Berdasarkan situasi-situasi tersebut, situasi yang pertama, Rachel telah melayani Tuhan apabila bersama-sama dengan keluarga dia di rumah. Walaupun keletihan, Rachel tetap setia membantu ahli keluarganya membuat tugasan di rumah. Situasi ketiga pula, Rachel bersama adiknya Bobby dan juga ibu mereka sentiasa berdoa agar ayah mereka dapat turut serta melayani Tuhan di rumah dan di gereja. Rachel, Bobby, dan ibu mereka mempunyai pengharapan bahwa suatu hari nanti ayah mereka dapat turut serta bersama-sama melayani Tuhan. Bagaimana pula dengan situasi kedua tadi? Ya anak-anak, sikap mementingkan diri sendiri tidak seharusnya ada di dalam diri kita. Anak-anak harus melayani Tuhan dengan bertanggung jawab dan melakukan hal yang baik terhadap orang lain. Hal sama seperti situasi Yesus apabila dia telah kembali menjadi semakin bijak, berani dan bukan sahaja menyenangkan hati Tuhan, malah semua orang menyayangi dia. Dia telah menyembah Tuhan dengan cara melayan orang yang berada di sekelilingnya. Hal ini terbukti melalui buku Lukas 2 ayat 52 yang berkata, "Dan Yesus makin bertambah besar hikmatnya dan besarnya dan makin dikasihi oleh Allah dan manusia." Dalam situasi pandemik COVID-19, pelbagai cara yang boleh kita lakukan dalam melayani Tuhan. Anak-anak, berdoalah kepada Tuhan agar Tuhan dapat memimpin jiwa anak-anak belajar untuk melayani. Apabila anak-anak belajar melayani Tuhan, ia merupakan cara yang terbaik untuk menyembah Tuhan. Apa yang pasti, anak-anak akan berasa gembira dan lebih mengasihi. Sekarang, mari kita baca bersama-sama ayat hafalan kita pada Sabat ini, yaitu di dalam buku Alkitab Ulangan 10 ayat 12 yang berkata, "Beribadah kepada Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan segenap jiwamu."
Dan mari kita membaca dan mendengar bersama-sama message kita pada pagi ini, yaitu kita boleh melayani Tuhan walau di mana sekalipun kita berada. Baiklah anak-anak, sekarang kita akan memberikan masa kepada Aunty Nelia untuk menunjukkan cara bagaimana membuat craft kita pada Sabat ini. Hai anak-anak, bersama Aunty lagi pada hari ini. Aunty akan memimpin anak-anak untuk melakukan aktiviti craft kita pada hari ini. Mari tonton video ini. Ayat hafalan kita pada hari ini ialah dalam buku Ulangan 10 ayat 12. Mari kita baca sama-sama ya. Maka sekarang hai orang Israel, apakah yang dimintakan daripadamu oleh Tuhan Allahmu selain dari takut dan Tuhan Allahmu hidup menurut segala jalan yang dipilihkannya, mengasihi Dia, beribadah kepada Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan segenap jiwamu. Terima kasih adik Winston yang telah menunjukkan contoh melayani Tuhan dengan bacaan ayat hafalan itu tadi. Oleh itu anak-anak, kita haruslah melayani Tuhan walau di mana saja kita berada. Biarlah Yesus yang menjadi pendorong bagi kita untuk terus melayani Tuhan selamanya. Mari kita dengar semula message kita minggu ini yang akan dibacakan oleh adik Vanessa dari Gereja Engkero Sigihe. Selamat Hari Sabat kawan-kawan. Mesej kita untuk hari ini ialah kita boleh melayani Tuhan walau di mana sekalipun kita berada. Baiklah anak-anak, sampai di sini sahaja sekolah Sabat kanak-kanak online bagi Sabat ini. Mari anak-anak, Aunty pimpin anak-anak dengan doa. Tuhan Bapa kami yang berada di kerajaan syurga, terima kasih kami ucapkan kerana telah memberi kesempatan dan memberi berkat dalam kehidupan kami untuk terus melaksanakan tugasan di dunia ini. Tuhan, kami mohon segala apa yang telah anak-anak kami pelajari tadi dapat menjadi bekalan dalam hidup mereka. Biarlah mereka dapat mencontohi Yesus dan melayani Tuhan walau di mana saja mereka berada. Biarlah anak-anak kami menjadi cahaya menyinari umat Tuhan yang lain yang masih belum mengenali-Mu Tuhan. Tuhan, dengan ini kami berdoa, kami berserah segalanya dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Baiklah anak-anak, jaga diri baik-baik sehingga kita berjumpa lagi. Bye.